Pini neli ning dukpik pensi bangso video songse ponlo. Thebak ke kachinghon angjir. Arta seme ningkan 12 la kachinghon angjir Sumila Ronghangpi aphan itum Assamese akhei atum, itum Karbi akhei aphan elang rok pen alangli bansot kedodun chot abangpi aphan reng-et-et pen me kaidun, me pachodet, lapu-an ahi-i akam si alangtum keklem. Ilitum Karbi akhei aphan kheiso pu nanglang rok si ilitum aphan lapu-an phere meme, ang ang kirit ansi alangtum keklemlo. Ilitum aphan lapuson keklem le dani pulo. Pusar pusar kai pen ilitum ning kachingsam, ning kachethe pensi alangtum pen do thara. Ibon seme pini arni alangtum lapuson ilitum kachinghon angjir aphan bikiri pi lake itum ning dukpik alam lo. Lapen lake chokche adai kedo abangphu aphan sodak pen ingsai vek nangji pusi neli bangso video hoi pen neli ningchelo. Lapen itum cherap chetu do nang, lapen la alangliphan sorkar ahin pen seme rap vek nangji. Labangso aputhak seme itum un-an pen cherap chetu do nang. Ilitum High Court along seme itum chedam pidun nang. Lapen non ove kimi atum lo kacharli ahin nang itum paphrang dun bom nang. Paphrang dun pik nangji nang si ningje. Lapen la bang ahem, kona aso, kengsang aso ahem, itum Karbipi atum aphan keduk pi atum seme itum methang Karbi ahem alongsi itum lo kacharliji lapen kaprek kaprek asai keklem nangji pu seme dotun tame. Ibon seme itum kengsang aso ahem abangke itum un-an pen itum kachiri pon nangji. La abangke itum kenangsot. Ilitum akhei aphan kheiso pusi itum aphan kenang re lo. Lapen itum aphan ivi aling seme, atum ajak seme chupu ahi pusi atum lapu-an seme klemdet. Lasi itum dojoi nangne, pen sangjoi nangne. Labangso aputhak sodak pen chesong nang. Lapen ke ilitum kachinghon angjir aphan kevi aputhak, kechokche adai kedo vek abangphu aphan sodak pen ingsai nangji. Lapen alangliphan seme pharsi pivek nangji pusi neli labangso video hoi pen neli. Kardom Karbi Anglong.